Хунзахъ район ккола цебе тӀураб ва лъикӀал хӀалтӀул хӀасилал рихьизарулеб Дагъистаналъул район. Районалда гьоркьобе уна 24 поселение ва 61 населённый пунктги. КигӀан захӀматаб финансово-экономическиял ва общественно-политическиял рахъал рукӀаниги, райадминистрациялъ, росдал бутӀруз, районалъул гӀуцӀабазул нухмалъулез гьабулеб хӀалтӀуца район кӀолеб буго цебетӀезабизе ва районалъул захӀматчагӀазул интересал цӀунизеги. Лъай кьей ккола бищун гӀадамасе къваригӀунелъул цояв. 2019-абилеб соналъ лъугӀизаруна ремонталъула хӀалтӀаби ва цӀиял тӀаде гьарурал бакӀал ккола ЛъагӀилухъ, ХӀащтӀа ва ЩототӀа школаби ва «Точка роста» абураб цифровояб ва гуманитарияб центр. Гьамущи, ГӀобода ва школа-интернаталда рагьана кӀи-кӀи кабинетал гьеб программалда рекъон. «100 школа» абураб республикаялъул программалда рекъон ремонталъула хӀалтӀаби гьаризе гӀахьаллъана ункъо цӀалул гӀуцӀи, гьел ккола ГьоцӀалъ, ТӀануси, МочӀохъ ва Гьамущи школаби. «Развитие образования 2015-2025 года» абураб программалда рекъон къачӀан лъугӀизаруна Хьини ва Сиухъ росабалъ школабазда жанир ругел хинал туалетал. Гьел гьаризе кумек-квербакъи гьабуна Халкъияб Собраниялъул депутат Хучбар Хучбаровас. Гьединго 16 лъай кьеялъул гӀуцӀабазда, ай школабазда къачӀана медкабинетал ва росана гьелъие къваригӀунебщинаб тӀагӀел-гӀучӀ районалъул бюджеталдаса. КъачӀан лъугӀизабун рагьана ЛъагӀилухъ ясли-ахги. Исана март моцӀалда Дагъистаналъул народное хозяйствоялъул институталда районалъул бетӀер дандчӀвана районалдаса гьенир цӀалулел ругел студенталгун. Гьединго ноябралда гьабуна студентазулгун дандчӀвай Дагъистаналъул медицинаялъул институталдаги. Гьединго районалъул бетӀер НурмухӀаммад Задиевасул бажариялдалъун Дагъистан Республикаялъул Министерство образованиялса рачӀана ГӀарани, ЛъагӀилухъ, ГӀахьалчӀи ругел школабазе микроавтобусал. ГьоцӀалъ школалъеги щвана автобус. 2019-абилеб соналда жаниб гьаруна гӀемерал хӀалтӀаби районалъул росабазда. Киназулго гъира букӀараб газ бачин лъугӀана лъабго росабалъ: ГӀобода, Гъоркьколо ва Гозолоколо. 20 объекталда лъуна газалъул отоплениялъе къваригӀунеб оборудование районалъул бюджеталдаса. Гьарулел руго хӀалтӀаби ТӀануси-Сиухъ газ бачине турпаби лъеялъул. 2019-абилеб соналъул ахиралда лъугӀизаруна ХъилтӀун-КъачӀан, Хунзахъ росулъ нухал. Ине руго хӀалтӀаби нухал къачӀаялъул ГьамищтӀа – МочӀохъ 8 километра халалъуда. Гьединго МочӀохъа бахъараб нухал къачӀазе байбихьунги буго. Регионалъул бюджеталдаса къачӀана нухал ГӀарани – Хунзахъ – ЗагӀиб. Цоги ХъилтӀун къачӀана ГӀарани – Гиничукь 2 километраялъул нух. Байбихьун буго нухал къачӀаялъул хӀалтӀаби ГьитӀинаб ГьоцӀалъ, ХъахӀикӀал ва Узло росу ТӀагьада росулъа, 4 километрал халалъуда. Гьел хӀалтӀаби лъугӀизе ракӀалда буго 2020-абилеб соналъ. «Местная реализация» абураб проекталда ине буго хӀалтӀаби нухал къачӀаялъул ХӀариколо ва ГӀоротӀа росабалъ, 1 километра халалъуда бугеб. Дагъистан Республикаялъул нухазул хозяйствоялъул пачалихъияб программалда рекъон лъугӀана къачӀан ХӀажидада БагӀараб росулъ нухал. Гьединго Хунзахъ росулъ лъуна капсула рагъул заманаялъ Афганистаналда гӀахьаллъарал рагъухъабазе паркалъе. Сентябрь моцӀалъ «РацӀцӀадал лъимал» абураб ахӀиялда гъоркь ГьоцӀалъ ГЭСалда районалъул хӀалтӀухъабиги гӀахьаллъун тӀобитӀана субботник. Халкъияб Собраниялъул депутат Хучбар Хучбаровасул жигарчилъиялъ ва райадминистрациялъул хӀалтӀухъабигун Щотода росдал хӀоринибе биччана 4000 форель, ччугӀил малькаби. Гьелда сверухъ чӀвана 1000-гӀанасеб хвойнаяб ва 2000-гӀанасеб батӀи-батӀияб сортазул гӀечол гъутӀбиги. Гьединго гьеб сверун къан буго ва бачун буго рахъ хӀарул лъим жанибе инчӀого букӀиналъе. Федералиял программабазда рекъон лъугӀана гьарун паркал БакьайчӀи ва ГьоцӀалъ росулъ. Гьениса нахъе хутӀараб гӀарцуде аукционалдаги лъун тӀаде райадминистрациялъ гӀарацги биччан, БакьайчӀи росулъ рагьана сквер, гьединго Хунзахъ росулъ рагьана лъималазе площадкаги. Туризм ккола районалъул экономическияб рахъ цебетӀезабулеб кьучӀлъун. Исана ЦӀолокь каньоналда рагьана туристическияб хаб, лъун буго районалда туристическиял знакалги. Гьединго районалъул бетӀерасул хӀаракаталдалъун райадминистрациялъул хӀалтӀухъабигун цадахъ гьабуна поход ЦӀолокь каньоналде, туризмалъул къоялде. Туристическияб комплексалда Макьасда хӀалтӀизе биччана виа-феррата ва зиплайн. Февраль моцӀалъ Макьасда лъим чвахи бугеб бакӀалда тӀобитӀана ункъабилеб чемпионат ледолазаниялъул. Августалъ физкультурникасул къо кӀодо гьабун, районалъул Хунзахъ росулъ тӀобитӀана лъим ххаялъул турнир. Июль моцӀалъ Шагьрудин Шамхаловасул цӀаралда бугеб маданияталъул кӀалгӀалда цебе кьуна лъикӀ цӀаларал цӀалдохъабазе аттестатал ва медалал, гӀолилазул къо кӀодо гьабун. 12 июналъ районалда тӀоритӀана Россиялъул къо кӀодо гьабиялда хурхун тадбир. Гьелда хурхун тӀобитӀана «Триколор» абураб акция ва флешмоб. Гьенир гӀахьаллъараз биххана пачалихъалъул байрахъ, 1000 квадратная метра тӀад бугеб. ГӀолилазул къоялде районалда тӀобитӀана спортивияб къец велопробег. Гьединго районалъул бетӀер райадминистрациялъул хӀалтӀухъабигун цадахъ 1 маялъул байрам кӀодо гьабун вахана ГӀакару магӀарде ва гьабуна флешмобги. 2015-абилеб, 2020-абилеб соналъул культура цебетӀезабиялъул программалда рекъон нилъер районалда къачӀана лъабго культураялъул рукъ: ГӀоротӀа, Узда росулъ ва ЦӀада. Сметалда рекъон гьабун лъугӀана Гьамущи росулъги культураялъул рукъ. 250 чи гӀодов чӀезе бегьулеб. ЧӀондокь ва Илъа росабалъ рагьана гьалбадерил рукъзал. Июль моцӀалда тӀобитӀана тӀолго республикаялъул магӀарул мацӀалъул учительзабазул руцӀцӀен. КӀиго къоялда жаниб Макьасда гьез бихьизабуна магӀарул мацӀалде бугеб рокьи, ахӀана кучӀдул, рихьизаруна гӀадатал. Август моцӀалъ тӀобитӀана районалъул 90 сон тӀубаялда хурхун тадбир. Ноябрь моцӀалъ тӀобитӀана тадбир машгьурав шагӀир, переводчик, драматург, хъвадарухъан МухӀаммад Сулеймановас 100 сон тӀубаялда хурхун. Гьединго нилъер районалде рачӀун рукӀана хӀалтӀулаб сапаргун НТВ каналалъул хӀалтӀухъабиги. Аслияб мурад гьезул букӀана нилъер гӀадат-гӀамал ва яшав бихьи. Апрель моцӀалъ Гьудуллъи абураб рокъоб тӀобитӀана районалъул гӀолилазул форум. Гьеб тадбир букӀана лъикӀал хӀасилал цӀалулъ рихьизарурал студентал кӀодо гьаризе гьабураб. Бергьенлъиялъул къоялде гьабун букӀана «Георгиевская лента» абураб акция ва 9 маялъ кидагосеб цӀаялда цебе лъуна тӀугьдул ва венокал ХъахӀал къункърабазул мемориалияб комплексалда ва районалъул централияб къватӀалда ана «Бессмертный полк». Гьенир гӀахьаллъана киналго росабалъа вакилзаби. Нилъер районалда июль моцӀалъ ХъахӀал къункърабазул мемориалияб комплексалда цебе тӀобитӀана «Свеча памяти» абураб тӀолго Россиялъул акция. Россиялъул флагалъул къо кӀодо гьабун, районалда тӀоритӀана тадбирал лъималазул ВатӀаналде рокьи цӀикӀкӀиналъе. Гьединго тӀобитӀана акция «Триколор» ва биххана 1000 квадратная метра тӀад бугеб байрахъ. Районалъул хӀаракаталдалъун районалъул банкетный залалда тӀобитӀана ифтар. Нилъер районалъул бетӀер гӀахьаллъана МахӀачхъалаялда кӀудияб мажгиталда тӀобитӀараб ифтаралдаги. Хунзахъ районалъул обществоялъул жигарчилъиялдалъун ва райадминистрациялдалъунги тӀоритӀана мажлисал ГьоцӀалъ ва ГӀахьалчӀи росабалъ. Районалъул спорткомплексалда районалъул бетӀер НурмухӀаммад Задиевас дандчӀвай гьабуна хӀеж борхаралгун. Руччабазул къоялда районалъул бетӀерги гьесул заместитель АсадгӀали ГӀабдуразакъовги СПК-ялъул нухмалъулелги ун рукӀана районалъул гъутабазде, ай Ахтинире, гьенир байрам баркизе. Гьенир гӀахьаллъана гъутабазул хӀалтӀухъабиги. Исана росана кӀиго комбайн «Нива» маркаялъул, Кумторкалинский районалда ругел районалъул росдал магӀишаталъе хӀалтӀизаризе. 2019 соналъ районалъул бетӀер хӀалтӀулаб сапаргун щвана районалъул гъутабазде, СПК-базде: ГӀоротӀа, ГьацӀалухъ, Знатные Люди, ГӀебутӀа, БуцӀра. Нилъер районалъ гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб буго районалъул спорт цебетӀезабиялъе. Гьелда хурхун марталъ Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб спорткомплексалда тӀобитӀана кӀудияб акция «Начни утро с зарядки» абураб. Гьенир гӀахьаллъана 300 гӀанасев чи. Августалъ Гъунохъ росулъ рагьана спорталъул зал. Регионалъул проект «Спорт — норма жизни»ялда рекъон, ХӀацӀалухъ, Узда росулъ, ТӀагьада ва ХӀариколо лъуна воркаут-площадкаби. «Успех каждого ребёнка» абураб регионалъул проекталда рекъон, ХӀоцӀалъ, Хунзахъ тӀоцебесеб ва кӀиабилеб школабазда лъуна воркаут-площадкаби. Гьединго районалъул бетӀер дандчӀвана Уйташ аэропорталда ММА-ялъул нилъер районалдаса чемпионалгунги. Узда росулъ, КӀудияб ХӀоцӀалъ, Хунзахъ ва гьел гурел цогидалги росабалъ рагьана киназего финансовияб рахъалъ лъай цебетӀезабиялъе пунктал. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, гьарун руго гӀемерал хӀалтӀаби 2019-абилеб соналда жаниб. Амма ракӀалда буго гьел хӀалтӀаби жеги цӀикӀкӀун гьаризе ва район цебетӀезабизеги.